Helo, Beca Elen dwi a dwi ar fy mlwyddyn gyntaf yn astudio Bydwreigiaeth ym Mhrifysgol Bangor. Dwi wedi dewis astudio ym Mhrifysgol Bangor oherwydd sawl rheswm. Un o'r rhesymau ydy bod Bydwreigiaeth ym Bangor wedi cael accreditation gan UNICEF Baby Friendly Initiative. A mae hyn yn gret oherwydd bod y mentoriaid wedyn yn gallu rhoi y gwybodaeth yma ymlaen i ni ar sut i supportio merched a'i ddysgu nhw sut i fwydo'r bron yn gywir drwy evidence-based information. Rheswm arall ydy bod yna gymuned Gymraeg gret ym Mangor a bod fi'n gallu wneud rhan o'r cwrs Bydwreigiaeth drwy gyfrwng y Gymraeg. Peth gorau fi ar y cwrs hyd yn hyn ydy yn sicr y placement yn yr ysbyty neu yn y gymuned. Mae'r mentoriaid mor lyflu a mor gefnogol a dwi'n dysgu rhywbeth newydd bob shifft a dwi'n methu aros i fynd nôl y shifft arall unwaith mae un yn gorffan. A dwi'n caru gweithio efo'r merched a gallu cefnogi nhw a defnyddio be dwi wedi ddysgu yn ystod y lectures yn fy lleoliad, gallu aplaio theori i practical. Ond mae'n gret a dwi'n rili mwynhau. Dwi wedi dysgu bod rôl y tad neu rôl y partner yn oll bwysig yn ystod beichiogrwydd. Mae'n neis gweld bod y partneriaid y merched yn dod i sesiynau parentscraft ac yn dod i apwyntiadau. Rhaid cofio bod nhw yn rhan o'r beichiogrwydd hefyd a bod nhw'n gallu cael ei effeithio gan postnatal depression yn ogystal i'r ferch. Felly mae angen wneud siŵr bod ni ddim yn anghofio am y partneriaid sydd yn gefn i'r merched. Yn anffodus, dwi heb allu profi home birth eto, ond gobeithio gai yn y dyfodol agos. Dwi'n meddwl mae'r ffordd maen nhw'n siarad ac yn trafod home birth yn y gymuned yn gret. Mae mor neis clywed pawb yn trafod home birth fel rhywbeth positif a rhywbeth special. A mae'n neis clywed Bydwraig yn trafod home birth mewn sesiynau parentscraft fel rhywbeth positif a rhywbeth lyflu. Felly dwi yn edrych ymlaen gallu profi home birth.